Batuk dan bersin wajib pakai etika untuk mencegah penularan penyakit. Bagaimana etika batuk dan bersin? Gunakan masker. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu. Jangan lupa buang tisu pada tempatnya. Dan mencuci tangan. Demikian etika batuk dan bersin. Orang pintar punya etika. Salam sehat dari kami, promosi kesehatan rumah sakit bersama Komite Pencegahan dan Pengendalian Infeksi Rumah Sakit Umum Daerah AD Muhammad Jun Sintang.